Na dalam Al-Qur'an ku saboh ayat nyang neupeugah, "Wa qalal yahudu, wa qalal yahudu inna Uzaira ibnullah." Wa qalu yahudu, dan berkatalah oleh orang-orang Yahudi, "Inna Uzaira ibnullah." Sesungguhnya Uzair itu anak Allah. Ibnullah. Uzair aneuk agam Allah. Wa qalan nasara innal Isa ibna Maryam ibnallah. Dan ikheun lé awak Nasrani, Nabi Isa nyan aneuk Allah. Nyan ka na lam Quran na. Dan Allah Taala geupeugah ata awak nyan kheun-kheun. Pakon sampai Allah Taala neupeugah lagée nyan? Karena awak Yahudi memang lagée nyan ipeugah, Uzair nyan aneuk Allah. Pakon ipeugah Uzair aneuk Allah? Soe lé Uzair? Uzair salah sidroe keuturonan Bani Israel dalam seujarah lam kitab tafsir. Lé Uzair bak saboh uroe geuwoe geuteubiet i rumoh geujak u keubon, geujak pot boh kurma ngon boh anggor. Entah pakiban teungoh geuwoe lheueh geupot boh anggor ngon boh kurma, geupasoe lam raga, geucok raga geupeuduek ateueh keulidé, geucok keulidé geuhue. Tiba-tiba bak teungoh peurjalanan, gohlom trok u rumoh. Dalam peurjalanan lheueh rot geuwoe, sisat nyan. Lam sisat nyan pitam, lam pitam nyan teungeut. Dubna treb teungeut, 100 thon geupeugah. 100 thon teungeut kong dia. Nyan bak geuduek rubah nyan teungeut jaga geuh saboh abad keumudian. Ubena ureuëng nyang na i gampông, ka abéh meutuka mandum, ka lhée boh keuturonan. Watée jaga neuh Uzair, jaga Uzair karena ka deuk neuh. Hai ka 100 thon neuh geupeujoh bu, ka deuk geuh. Nyang peurasaan geuh siat teungeut geuh. Geucok boh anggor, geucok boh kurma geupajoh. Lheueh neupajoh neuh kira-kira ka waras badan, ka meurimangat badan, geubeudôh keuneuk woe. Nyang teukeujot geuh Uzair watée geuneuk woe, raga ka hana lé, boh kurma mantong lagée thot, boh anggor mantong lagée thot. Geupeurati teuk na abée meutindih-tindih, rupa jih raga teungku ka brôk. Ka hireuen, kiban cara boh kurma göt. Raga lom ho. Ingat geuh keulidé nyan bak jaroe watée geuéh nyan. Taloe mantong keulidé ho. Teugeungieng tuleueng teutiek-tiek. Ha, geupike nyang sakét ulée-ulée, geukira ka göt, geuseutôt jalan, geubeudôh geuh woe. Geutijik boh kurma ubé jih geupuwoe. Trok u gampông, i ureuëng gampông geukira ureuëng jamé. Teugeungieng lé Uzair nyoe hi-hi gampông lôn, tapi jurông pakon ka meutamah. Ha, lagée nyoe le that le péng gampông. Awak nyang treb-treb woe i rantau, até woe ka salah jurông. Hai meureuka dari likot moh gob woe. Mama lagée nyoe ka le péng gampông, ka le nyoe, ka le jih, ka na bantuan, ka pulan, ka pulen, kan ka maju bacut. Di Uzair 100 thon teugeungieng bangunan, peurasaan geuh nyoe gampông geuh nyan. Tapi bangunan ata geuh nyan nyang barokan ho. Jalan ka beda, dumpeue ka beda, teugeungieng ureuëng meusidroe hana soe turi. Ié geuh nyan hana geuturi ureuëng, lé ureuëng nyan pih hana geuturi geuh nyan. Karena geuh nyan ureuëng jamé geuh nyan. Hai Teungku, hon jak. Hi jamé goe droe ninoe. Kon. Awak kah jamé nyan. Pai kajak keudeh. Kiban cara ka peugah lôn jamé lé inoe gampông ku. Oh, Teungku bèk neumeudawa. Idroe nyoe barô neujak. Kamoe inoe lahé. Dawa, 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 dudoe geutanyong, "Boh ka?" Idroe neupeugah ureuëng gampông nyoe, "Pat ka leubeh?" Thom gon mantong nyan. Hana geuleubeh lah. Teuh kakah hana geuturi lé. Dudoe geupeugah lé, geutanyong lé ureuëng gampông, "Soe lé droeneuh? Pakon kreueh that ulée droeneuh?" "Lôn nyoe nan lôn Uzair." Meuteukeujot droe ureuëng. Peue neupeugah? "Uzair." "Abée neupeu Uzair, Uzair droeneuh." "Pakon teuma Uzair, pakon meunan neupeugah? Pakon ka kheun keu lôn peue Uzair, Uzair droe? Memang Uzair lôn nan ku." "Ka bèk na peue Uzair, Uzair droeneuh, Uzair nyang kamoe turi nyan hana lé geuh." Uzair toh nyang ka peugah lé awak kah. Uzair nyang geupeugah lé nèk lôn, toh nèk kah. Ya, awak nyan beda duri. Na lam cerita. Cerita ureuëng jameun, turun-temurun, salah sidroe keuluwarga tanyoe gadôh hana meuho sampoe uroe nyoe, geuteubiet u lampôh keuruma bak beungoh nyan, tapi euntak ngon uroe nyoe gobnyan hana geuwoe. Nan gobnyan Udir. Nyan syedara tanyoe. Nyan geupeugah lé soe? Geupeugah lé mak bak adoe, geupeugah lé mak bak aduen. I aduen dudoe ipeugah bak aneuk. I aneuk nyan ipeugah bak aneuk lom, ipeugah, peugah, peugah, peugah. Na salah sidroe keuluwarga tanyoe gadôh lam glé. Meunyoe kheun geutanyoe, bak geujak mawi-mawi. Geuwoe, hana meutateujan bilék. Sisat geuideh glé, dudoe ka trok geuwoe. Ikheun teuh lé awaknyan, "Hai, meunyoe teukeudi droeneuh Udir, ci suet bajée." "Keupeue kayue suet bajée lom?" "Neusuet bajée, meunyoe droeneuh Udir ci suet bajée, meunyoe hana teubiet lam gampông nyoe." I Udir nyang geukira gampông droe, keupeue? Udir nyang geupeugah lé nèk kamoe na tanda. Ci suet bajée. Meunyoe droeneuh ureuëng gampông nyoe, suet bajée. Watée suet bajée, barô diakui lé awaknyan, nyoe Udir nyang geupeugah lé nèk jameun. Pakon? Bak rueng geuh na teupon ubé paleuen. Itam meucab bak rueng. Nyan keuh tanda. Nyang keuneuk peugah beuh, dudoe lahé ceurita. Uzair 100 thon teungeut, watée jaga teungeut na peue geupajoh, berarti tanyoe beuna takeubah beukal. Uroe nyan idéh daerah lôn na ureuëng peugah, "Itanyoe sigohlom meuninggai beuna peusiapan keu uroe kiamat." Lagée Uzair, gobnyan teungeut nyang cukup treb teuka maté. Ban jaga teungeut deuh na peue geupajoh kareuna na geukeubah. Man pakriban ngon keubah kompor. Ho taba mita kompor saboh, karib tarimi meusaboh kotak, breueh meudua lhée aré, boh manok meudua lhée boh, minyeuk, bukon minyeuk makan beuna bacut, óh lheueh nyan beuna minyeuk gah, meusaboh jerigen. Tanom. Keupeue teuma tatanom mantong nyan? Singoh uroe kiamat, dang-dang tajak u blang padang mahsyar, taruboh nyan-nyan ilée. Ha, na ureuëng patéh. Nyan geupatéh lé ureuëng. Nyan ureuëng nyang ka trok keunan mandum nyang mita kompor, tanom. Teukeudeh lé ureuëng keupeue. Dang-dang jak u blang padang mahsyar, taruboh tarimi lé. Keu peusiapan, sabab cukup treb teungeut teuh. Treb teungeut lam kubu. Dudoe udeb lah. Nyang taneuk peugah, asakét lakét. Sesuatu yang sudah terjatuh, maka pasti ada orang yang menerimanya. Na ureuëng cok, meunyo ka rhot na awak cok. Taböh pluek aqua, nyan na geucok lé ureuëng piléh brok-brok. Lé ureuëng piléh brok-brok geuböh lom, meunyo kon brok-brok nyang droe geumita. Ibeudôh awak brok-brok laén, cok lom. Tatem böh, item cok. Nyoe keuh meunoe lam donya nyoe. Sehingga lé geutanyoe meunyoe jiôh bak jak beuet, bak jak beuet nyang kubé buet deungon gurée nyang meusilsilah, nyang meuho arah, tarekat nyang na bak gobnyan tatupat teumanyong, toh gurée nyan droeneuh ata nyan. Nyan ka neupeugah lagée nyoe kamoe hantom deungoe. Pat kitab. Na kitab hana dong baca, toh gurée droeneuh, kadang salah droeneuh deungoe. Kamoe teuka hana dong baca. Beugeuteupat peugah, nyang bék gak peugah, lumpo malam baroe, nyan hana dong deungoe. Ha, taba lawét nyoe lahé aulia teungoh-teungoh cok uroe, sigoe-goe teupeu peuleueh teubiet lé aulia tujoh droe. Hanseb caregen rajah iya. Nyan ka piasan droe uroe nyoe. Berarti maken treb donya nyoe maken seupôt, maken treb donya nyoe maken hana meusaoh. Paki keuh aneuëk geutanyoe keu ukeue nyoe. I Nabi neukheun, "Allimu auladakum." Wasiat Rasulullah. Aneuëk tanyoe geuyue peurunoe agama. Tanyoe aneuëk ma, aneuëk yah. Ma ngon yah hana geupeurunoe tanyoe. Meunyo sayang keu ma, sayang keu yah, berarti meuninggai mak tanyoe na peurintah nyang geukeubah nyang gohlom geupeubuet. Gobnyan geuwoe dalam kubu, han seb syarat woe. Kareuna syarat woe lam kubu beulagée neupeugah lé Allah. Kiban syarat neupeugah lé Allah, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Bék maté keucuali beu-Islam. Singkat tapeugah, kiban maté dalam Islam, nyang geukheun maté dalam Islam, kita pulang tak membawa dosa. Mubé dhui peue hana dosa bak badan, nyan nyang geukheun woe dalam Islam. Karena peurintah Allah, kawoe bak lôn lagée kajak. Geukheun bak mak teuh walaupun hana lheueh geudeungoe, geukheun bak ayah, nyan aneuëk kah, tapi hamba lôn. Kujok bak kah hana dosa. Watée woe bak lôn, bék kakirém dosa. Bék kuto aneuëk kah beuh, lôn peulahé dalam keuadaan suci daripada dosa. Ikah manusia ka kajak, kon suci kah? Suci. Kawoe bak lôn, bék kapuwoe dosa. Meunyoe kapuwoe dosa, kaingat beutét. Droe keuh kapuwoe durhaka lôn. Nyoe nyang payah tatanyong lé geutanyoe pribadi-pribadi. Teukeudi meunyoe maté geutanyoe tawoe bak Allah, dosa cit na, ék geupeuamphon lé Allah. Meunyoe hana amphon dosa, nyan mak-mak geutanyoe, yah tanyoe lam kubu, wajéb geutanggong jaweueb. Hana taseumbahyang geutanyoe lam donya nyoe, yah teukeunong nyang ka meuninggai. Pakon? Tuleueng yah teuh nyang pat bak tuleueng geutanyoe. Ié nyang na lam badan yah, meuminah dalam rahim ma, trok lam rahim geutuka lé Allah, dari ié nyan geupeugöt keu tuleueng. Darah ma nyang na bak tuboh tanyoe, geuubah lé Allah jeuet keu asoe, jeuet keu darah, jeuet keu gapah. Tuleueng dari yah, asoe ngon darah dari ma. Nyang bulée-bulée nyang na bak badan nyata, nyang dari proses, ata fungsi, pukheun, melalui perubahan kudrah iradah Allah Taala, geuubah lé Allah Taala jeuet keu geutanyoe uroe nyoe. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe hana taibadat, tanyoe hana béreh, tanyoe hana tapeubuet buet nyang geuyue lé Allah, mak ngon yah keuneuk. Pakon? Mak ka maté, darah ka maté donya. Yah ka maté, tuleueng yah mantong i donya. Kiban cara aman yah di lam kubu, seudangkan tuboh geuhnyan mantong inoe lam donya. Maka solusi jih uroe nyoe taubat syedara meutuah. Cara taubat nyang beutôi ngon taya beuet. إن الله وملائكته يصلون